Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye jun li b'e li q'axal wi' chik chaab'il. Li rahom maawa' jun maatan sa' xyanq chixjunileb' li juntesal, a'an b'an jun li xb'ehil li nokoru wi' chixb'aanunkil chixjunil sa' xk'ab'a' eb' li qamaatan a'an re xb'aanunkil li b'arwan naraj li Qaawa' Dios qik'in. Li capítulo 13 re li hu Primera de Corintios naxk'ut chiqu naq eb' li maatan li k'eeb'ileb' qe xb'aan li Musiq'ej ka'ajwi' neke'ru chi oksiik chi chaab'il wi laa'o wan li qarahom. Jo'kan b'i' naq li nawom, li paab'aal, us ta raj tatruuq xb'aanunkil yalaq k'a' rik'in laa paab'aal, ab'anan maak'a'eb' aj e wi ink'a' ochb'eninb'il xb'aan li rahom. Wi maak'a' qarahom, chan li versículo 2, li aatinak sa' jalan jalanq chi aatinob'aal, naxye qe li hu Primero de Corintios 13:1, Us ta ninnaw raatinob'aaleb' li winq ut eb' li ánjel, ab'anan wi ink'a' ninrahok, chanchanin jun li ch'iich' natzintzotk malaj junaq wajb' natzamb'ak xyaab', chan. Jo' ajwi' li xseeraq'inkil li chaab'il esil maak'a'eb' aj e wi maak'a' li rahom chi sa'eb'. Sa' li hu 1 Corintios 13, 4 toj 7, li apóstol Pablo na'aatinak chirix li tz'aqal rahom. B'ar wan a'an? K'aru naxb'aanu malaj k'aru li ink'a' naxb'aanu? Li Santil Hu naxch'olob' chiqu chi jo'ka'in naq li rahom maawa' a'an li k'aru naqeek'a, a'an b'an li k'aru li naqak'utb'esi, chan. Jo'kan naq naxye chi kama'in naq li rahom nakuyuk, na'ilok toq'ob'aal u, nasaho' li xch'ool rik'in li yaal, naxkuy chixjunil, napaab'ank, na'oyb'enink ut nakuyuk. Jo'kan ajwi', li rahom ink'a' nakaqalik, ink'a' nasaho' xch'ool rik'in li ink'a' us, ink'a' naxq'etq'eti rib' malaj naxb'ach'b'ach'i rib', ink'a' kaw narileb' li juntesal, moko naxsik' ta li yal re, ink'a' nak'ahink ut ink'a' nasaho' xch'ool rik'in li ink'a' us malaj rik'in li maa'usilal. Yooko chi rilb'al arin o'laju li xxe'ileb' li aatin a'in chirix li rahom, li natenq'ank qe chi xtawb'al ru ut chi xnawb'al chanru laa'o naqak'utb'esi chixjunil a'in sa' li qawanjik rajlal kutan. Ut jo' naq li yoo chi xyeeb'al qe arin naq li rahom a'an tz'aqal li aajel ru sa' chixjunil a'in. Wi naqoksi rik'in nawom, wi naqoksi rik'in na'leb' ut naqach'utub'eb' ru rik'in li paab'aal ut li oyb'enihom, li q'axal nim tz'aqal chiruheb' a'in, chan li apóstol Pablo, a'an li rahom. Versículo 13. Jo'kan naq li rahom a'an tz'aqal li aajel ru chiru chixjunil sa' xb'aanunkil chixjunil, jo' li qak'anjel, jo' li qab'aanuhom, jo' li qamaatan nokoru roksinkil chi chaab'il wi naqak'e li rahom chi sa' chixjunileb'. Li apóstol Pablo yoo chixyeeb'al naq wi ta raj taqatuseb' ru chan rochb'een li paab'aal ut li oyb'enihom, a' li rahom a'an li q'axal nim chiru chixjunileb', naxq'ax ru chixjunil. A'an ajwi' li ki'eek'asink re li Qaawa' chixq'axtesinkil lix yu'am chiqix laa'o. B'oqb'ilo chiqajunilo re xk'utb'esinkil li rahom a'in, xk'utb'esinkil naq naqara li Qaawa' Dios, naq laa'o ralal xk'ajol li Qaawa' Dios rik'in chixjunileb' li neke'tawlimank sa' li qajun sutam malaj li neke'ilok qe. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.